In tak ciangin ah makai a kilaih simin ah bang hangin ah thu le la khempeuh kisongsaw lawi pahpah hiam cih na muhna tawmkhat nong gen thei dia? Huau Mung. Aw. Tuate bel amau i makaite tungah, a makai a mimal tungah kinga sai maw, kinga ka cih tak ciang. A tu tunga bang a thu in Zogam Charter ZPCC te pawl hong gen tohna. Nambat khatna bel in ah ka cih dan ah a makaipi tun a thu a ZIUSA sung bang en leng a makaipi in saisa pen ing maw. In tu tunga bang zong a makaipi le director ED bang en pak leng Zomi Innpi ah Mangkangte hi Oklahoma pana party a kisamte bang pen Republican khat zong om lo. In Democratic vive in ei a diaka Zomite a di banga nu le nu, pa le pa in nu i ut le pasal i ut le kilaih thei, numei i ut le tua banga ahi ziauziaute pen a Zomite sung banga 10% bangin zong tha kipia lo in ahi zonga tu tunga zum ah kisam kei in ah kei bang zong a tamte lo lo ahi zongin ah online khawng pan a gen pawlkhat a gen tak ciang zong tua dan hong hi takpi in a mimal in saisa ing maw, ken a mimal bel zong tu laitak makaite zong bel ka ngaih vive a, bangci dia kei a dingin ah lawm hoih vive hi. Ahi zongin tua danin ah a mimal in saisa in ka cihna hi. Tua khit tak ciang a tu tunga bang hi dana a Zogam Charter khawng kizom lo, endorse lo cih khawng gen tak ciangin ah a ZIUSA thukhunpi sungah minampi cing a hih theih nadingin ah kihanciam hi cih tua thukhun pen a tua dan a Zogam Charter khawng deih kei leh, endorse nop kei leh tua thukhunpi bang pen lakkhek a kul ding. Tua dan a minampi cing theih nading ahi a Zogam Charter khawng deih kei leh a minam kipawlna zong kigen thei lo in ah social a gen vai ciang khawng bek hong suak ding. Ahih tak ciang tua makaite zong pen a thukhun om, a sunga thukhun omte pen hoih tak tel ding zong thupi. Tua ahih tak ciang den a ka cih a thukhun minampi cing a hih theih nadingin ah, Zomi minampi cing a hih theih nadingin ah cih tua thukhun pen a lakkhek kei uh leh tua Zogam Charter endorse lo cihte tawh hong kikel kilian pah ding ahih tak ciangin tua a lakkhek uh kul cih bang hi in a tua donga thu pen ngaihsut huai le a dihka bia den a ka cih a mimal tungah sai, kisaisa ing maw in cina hong dawng ning le lungdam ing. Cian peuh mai. Pi ei. Hey, Pa Bo, gen o, Pu Henry. Aw, ei. Kei bel US Zomi Innkuan hi kei ing in ah. Ahi zongin ah, a lunghimawh huai khat ah Zomi Innkuan in ah nidang pek a pat Pu Go Sawm Khup te pawl i hong phuat i hi in ah. Na hong sem un ah leitung ah hamphat nading tampi tak Zomi community te i gam i lei a dingin a nopsat nading tampi tak hong mukhia in ah, gentehna in ah UN bang a membership hong kinei in ah, a kei le bang khempeuh i hi in. Tua ciangin ah, phattuam nading ni in ah, tua bang hong sep ciang un ah leitung bup a om Zomi khempeuh in ah tha kingah mahmah in ah zong khantohna tampi tak om ahi ve. Hi in ah i zong in ah den a i cih dan in ah tua i a tawpna hong sep a kimukhia a lian mahmah khat in ah KL Zomi International Conference mate 2019 a pen thupi mahmah e. Ken a ci Pu Hau Mun zong gen in ah tua lak a pen kipawlna pen a lian mahmah gen un ah sak lam a Zomi Council khawng mate ZRO cih khawng bang khawng hi in ah tua teng i hoih tak a a gel uh gen a NGO zong om a CSO ah cih bang dan a tuamtuam Uanthan pen Senai zong a tuamtuam i muanhuai tampi tak a cing ngah mah i ve. Tua teng hi pen ei ga ei, amau i hong phuat, amau hi pen eite a lento, a lento a, a kipsak a, a lento i hi, kihi lel in ah ZPCC hong hi in ah. Tua ahih mana bang hiam cih leh ZPCC in pen nidang, 2019 a kihih i makai teng khempeuh i kipsakna khempeuh pen a len kihi inah, tua ahih maninah mipite bang zong pen i ngaihsut dingah hoihtaka hih pen i Zomi a dinginah mi khempeuh kipawlkhopna le a hoih penpen Zogam Charter hong hi dinga, ZPCC hong hi inah tua pen Zomi khempeuh na Zomi ka it hi, Zogam Zolei a dinginah cinah nei inah tua le ZPCC pen a makaite a hat kei siamta zonginah hong panpih ding uh pen thupi mahmah ding hi ci. Tua ciang nihna ah dena Pu Hau Muan zong gen inah ZIUSA inah ZPCC khawng inah a taktak inah Zogam Charter khawng ka endorsement ka pia kei uh hi a cihte khawng pen a zumhuai mahmah in a taktak inah tua khawng hih leu i gam a dingin na nasep ding a tam mahmah ding hi. Ahi zonginah tua ci hang inah Zomite pen phattuamna zong supna zong om tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh 2021 a pat pen ZIUSA inah i galkapte, Zogam galkapte zonah, tua cianginah hih i Zogam Charter i zonah a diakinah hih i movement khempeuh pen a diakinah tua ei movement pen Zogam Charter le ZRA EC, ZPCC nasepnate pen bang mahmah khat zong hong huhna uh om nawn lo inah, hong hih lo lak kibang, hong hih uh le lak kibang. Ahi hanginah a taktakinah tua dan om lel dinginah tua ban hih kei leu, bangci dia phiat kei ziau lel leu pen ZIUSA pen a min hoih mahmah lai ding hi cinah. Tua ciang nihna conference nihna hong 2026 February kha bawl ding ci zong kua teng kah ding hiam? Kua MP kua nong ngah ding hiam? MP a ngah le khat hong om ding ahi a, MP te hong ngah le galkap ukna nuai a MP hi inah tuate zong tua dana om ding hong pen cih dan khawng upadi nuai ah deihtaka hong hi dinginah MP nangawn zong hong kah ngam diam? Tua ciang a nihna ah i ZRO, ZRA ahi zonah Zomi Council ahi zonah kuaten pen tha kipia nawn lo ding ahi ve. Tha pia nawn lo ding ahih manah hih next conference, peace conference cih pongmawk zong pen lungua tua a paisa mipi kihih pen seh thum suah seh khat zong awng mian kente cih pen kei bang gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh ZPCC pen inah i gam sunga dinginah deihtakinah i nainganzi a dinginah Zomi a dinginah mi paw mi auh ci mai ni, a tung a nuai ah underground le overground ah deihtaka a kitang ahih maninah ZPCC support nai zonah Zomi Council saklamate support nai zonah a tuamtuam om kei le hih pen a deihna om tuan lo ding hi cih pen. Tua ahih manin hih dan conference khawng hih zo dih hileh ZPCC khawng mah tua zong hoihtak hong kipawl a, hoihtak peace conference pen i veka hih khawm ding cih pen hong gel leu kei bang a lamen hi nginah, ahi zonginah hih pen i Zomite i kamsiatna i cih hi kha in cinah, makai khat kah in tuam khat a hih cih pen a hi thei ngeingei lo hi cih pen tua hong gen ning inah hih amau endorsement tawh kisai endorse lo hi, support nawn lo hi cih pen bel zumhuai mahmah inah tua ding sanginah hoih kei leu zong amau a zong hoih zaw kha ngel dih ven cih khat ngaihsun ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, kician mahmah ei, Pu Henry. Hih tawh kisai in a tawm kong behlap nop ah ZIUS vai. Kei zong tam nih bang Board of Director sungah na na om ing inah, tu laitakah Board of Director sungah om mi 21 te zong lawm le gual vive mah hi. In hih tawh kisai in ah mi tampi takin ah bang dong i hiam cih leh, hih ZIUS sungah tua banga Zogam Charter hi ta leh, ZPCC hi ta leh pom nawn lo cih pen local chairman te hong hopih te in ah ei local tuam om mai in ah hoih lo diam ci in ah hong dong tampi tak om ta maw? Ahi zongin ah tua bang hi thei lo hi. Tua bang pangpang hi thei lo hi. Minam sungah damtakin ah thu le la khinkhai in ah ngak pawl hi cian ni ka na cih zel pawlkhat om in ah. In hih Board of Director mi 21 sungah zong A taktak a hih Board of Director mi 21 i thukimna tawh hi peuhmah lo ahi ve. Hih statement hong thohkhia pen nih le thum, OB a kici nih le thum hi lel ahi ve maw? Tua khit ciang hih Zomi Innkuan USA i cih pen local Zomi Innkuan 40 val, 40 le 50 dektak i kipawlkhopna hi in ah, hih mi nih le thum in ah hih bang dan a statement hong thoh ziau pen bel local tampi tak kilungkim vet lo. Tua hi ciang hih pen hoih taka tu laitaka OB a kicite in a limtak ngaihsut kei uh a leh ZIUS zong puakkham thei ding. Ci pen kei gen hi lo in ah, kei tungah hong kigen leh kei tungah hong kidong thu tampi tak om ahih mana mipi lungsim tua tungtawna ken hong genkhia hi ing in ah. In tua ahih manin ah Board of Director ZIUS te zong pilvang mahmah leh Zomi sungah tua khat pen deihsak mahmah ing. In hih kipawlna, local kipawlna 40 val, Zomi Innkuan 40 val aitanga mi nih le thum in ah hih statement thoh ziau cih pen tu laitaka i muhdah mahmah Men Aung Hlaing tawh bang kilamdang nawn dei hiam ci pawlkhat bang om hi ta hi ve maw? Hi in ah khauh na sak uh a leh thuman hi lel in ah, hih pen kei tungah zong tampi tak question hong kidong bek tham lo in ah, ZIUS panin ah pusuakkhia ei leh local a din ding na lenga hong dong leh, hong gen tampi tak om ahih mana ken kong genkhiat hi in ah. In hih pen leitung bup Zomi a ci khempeuh in na za le uh cin, na na share ziahziah lai le uh cin cih tuni in ah hang takin ah hong pulak ing. In tua ahih manin ah hih Zomi Innkuan USA i kiphuh zia leh amau i thumei letpi bang ei hiam cih zong na na kan pha lai le uh cin. Zomite kipumkhat ding, ngeina kemcing ding, ki-it ding. Hi in tu in ah Board of Director nih le thum khawng in ah kipawlna a omsa, KL khawmpi khawng a thukhensatna sa, Zogam Charter khawng pom nawn lo cih ziau pen hih in ah Zomite hong kipumkhat sak zaw mah dei hiam cih pen nakpi taka ngaihsut huai thu hi in ah. Tua ahih manin ah a zadahte adingin ah zong khauh kha thei in cin ahi zongin ah, hih pen thuman leh ZIUS i thumei letpi na na en cian le uh cin ah hih thu tawh a kituak mah diam cih, mipite in ah khentel thei nu teh. Ci khat, tua khat hong gen beh nuam ing ei. In tua hi in ah, hih Board of Director mi 21 ten zong a theihpih loh thu hi ei hih pen maw. Tua pen hangsan takin hong gen nuam ing ei. In Board of Director te kithukim taka statement a thoh hi vet lo. Tua sungah nih le thum kan hi lo. Tuate statement thoh hi in ah, hih pen democracy paidan tawh kituak mah diam cih pen mipi lamte in ah na ngaihsun le uh cin. No i khentatna hi in teh. Democracy man tak i deih leh tua dan mah dei hiam kalsuan dan ding. Zomi it takpi i hih leh a omsa, a picingsa kipawlna khat tua dan a nutsiat ziau i thei mah dei hiam? Tuan kipawlna hong pia dei hiam cih mipite in ah na ngaihsun un la na khinkhai un. Mailamah a kisap a lei thu tawh kisai in zong hang takin hong kigen to zel lel ding hi. Cih tawm khat hong gen beh nuam ing in ah, nakpi takin ah lungdam ei. Gen nop om lai dia, Pu Kham Lian ahi zong, Pu Henry zong in ah. Ken tawm khat kong beh pak lai deh. Kei zong Zomi Innkuan tawh kisai pen a kum 10 val tham a, a na kihel kha hi ing in ah. Ken na kum New Zealand bangah upadi pen a taktak in ah Zomi Innkuan i bawlna pen in ah bang hiam cih leh i minam vai hi lel e. Minam i itna in ah minam vai hi in ah, ko bang pen ko upadi uh ah bang om hiam cih leh Zomi Innkuan in ah nainganzi ne bata i a bulphuh kipawl nai lo hi cihna hi in ah. Bulphuh cih ciangah i bulphuh pen social life, social kihuhna in ahi zongah bulphuh ci liang pen nainganzi zong a sem ding, biakna zong a hih ding hi in ah. Tua tegel usapi cihna in ah. Ahi zongah tua kipawlna nuai tua ah a hih loh hang uh a, bulphuh kipawlna a hih loh hang a, a nuai a pen bang hiam cih leh i Zogam i haksatna gentheihna i zon ah bang a om le zong Zomi Innkuan in ah a bangbang i zon ah huh ding hi. Tua pen nainganzi hong om e. Tua zong community ZIUS khawng a min cin ah tua mahmah bangah zong ZIUSA te policy khawng zong pen amah a ta dei men kha ngei khang in ahi zongin ah i photna pen i minam bit nading, i minam khantoh nading, i minam i gentehna i ngeina le sih gal sih vui nading cihte pawl zong a lo thei lo hi in ah. Tua ciang bek tawh i community a kibawl hi lo in ah i ngei, bang ei a i minam a bit nading, i gam i lei a haksatna om leh gentehna a tawpna a tua lian a Zomi thautawite zong tua ci di cihna ahi lo hang a i gam i lei a haksatna om leh panpih ding hi i cih lel zongin pen tua in ah ong om in ah tua i man a ZIUS khawng ahi zongin ah Zomi innkuan khempeuh pen i a taktak a hi lumuzi sang a pen i lungsim pen i photna in ah minam in ah Zomi identity le i Zogam i Zolei deihtak a i khantohsak theih nading, khantoh nading ma in ah haksatna a om leh tuate dalkhawm di cihna a bulpi hi in ah tua zong om ngelngel ding ahi hangin ah no in a makaite bang in ah tua pen en kha lo ding in ah en kha lo hi ngel ding in ah tua pen phawk kha lo hi ding in ah hih dahna, bang ei a dong tuahna te pawl khawng tawh sem lel ding hiam? A beisa hun ah UNISOC khawng ah UNO nuai khawng ah ki-om a, tua ciang i gam i lei bang pen haksatnate mencipna zong ah ngi tui khanna zong ah a tuamtuam kihuhna kipanpihna genna Covid khawng a zong ah a cih bang dan tuate khawng pen i huh ahi ve. Deihtak a koi khempeuh i huh hi in ah a diakin tua sungah bang om hiam cih leh minam vai ve ziau a i community cih pen hih pen CSO kipawlna i cih hang a minam vai ve. Tua sungah minam vai hi in ah tua in ah hoihtak a hong gel leh i gam i lei a i huh loh theih loh ding tampi tak hong om e maw? Tua hi in ah makaite in ah tuate pawl khawng tel hen la hi leh hih i bang ei a i Zogam Charter i cih khawng, i Zomi lan cih khawngte bang pen a omsa i ciang a amau pilna zui a, a hanna zui a deihtak a promote to ding hi in ah tua pen kei bang tampi tak kisam sa ing in ah ZIUSA bang pen nainganzi phuai zong a uk mahmah in a ci zong om in cin tua lak a phiat ding ci a Zogam Charter bang pen in a khialhna khat uh bang nainganzi hiam, nainganzi principle ahih kei leh i minam i principle a bang hiam ci a definition zong a tel lo kha uh hi in teh ci in a mu ing in ah a nuihzak huai leh bang khat nidang in ah U Tong Tang in ah tui ciang ah va ka tang tawh kibang sa ing. Tua ciang tua teng gen ning e. Lungdam e. Lungdam e. Pu Henry. Pu Kham Lian gen nuam lai ni a. Gen lai uh leh. A lai mu khama bangin hoih sa lo e. Tua hi leh tua board teng pen tua bang sep theihna mandate a ngah maw leh board member tengin 21 ten pia maw, tua number khat. Tua pia lo pia hi mawk leh board sunga teng khempeuh kikaikhawm in hih a hawmkhia nih le thum pen khial maw khial lo maw, thum ding maw thum lo ding dong ding e. A ut kei uh la hawlsak ding le maw. Cihzah dongin i khauh kei le maw, mailam a nawngkai ding. A kap in amau ut tua sem cih bel Kawl kumpi vai pian e. Tua in ah board member teng thukim maw thukim lo, hihte mandate pia maw pia lo maw cih pen number khat a vaihawm masak kul sa. Ki-ana lo ding e, a siat man vaihawm ding. A hehte heh vencin, a khasiate khasia vencin bang tat nai ding. Tua dan in ah kipawlna i paizia, zum paizia pen tua bang dan ding hi in ah. Tua ciangin ah na lungkia kei un kong ci lam na. Hih ZIUS pen, USA pen kum nih ciang khat vei tai ven maw na. No, ZPCC nam ngiu ngeu peuh lo ci na mang kilaih laih lai ding lo maw. Tu nong kum khat khong bek nei ta lo ding maw. Patau huai khol lo. I dan teng ngaihsun nang pen om nge, a zate nong tua na ngaihsun teng uh. Lungdam ei, ZIUS vai, board vai bel gen ni ci leng in ah thu tampi tak om lai in ah, mailam ah gen toto ni in ah. a board limlim zong a piandan a piang vet lo thu e. Tun mun khat bangah Zomi Innkuan inn li bekbek maw, inn li maw, inn nga bekbek om inah board member nih kahto ahi ve. Khua khat ah maw, Zomi Innkuan a kici khuaneu khat ah inn li bekbek om inah tua sung pana board ah mi nih kahto cih khawng ahi thei mah ding ahi diam? Cih khawng gen ni ci leng gen ding tampi tak om inah, ahi zong inah a kisap a leh mailamah gen toto ni, hih vai tawh kisai inah thu tampi tak om. In mailamah gen to lai leng inah a ban gen ding om lai. Tua ahih manin ah tuni gam le minam itna tawh nasepna sungah tha hong pia, hong kihel, hong na share sak, star hong pia le comment hong pia khempeuh nakpi takin a lungdam. Mailamah thuman thutak le charter le policy tawh a kiding ahih manin ah tha pia inah mapang khawm toto ding hi hang cih Zomi a kici khempeuh itna tawh hong zawn phapha ung. Den inah sanggamte khat inah EC te le PDF Zoland te kigawm thei lo ding hiam ci. Hih tawh kisai inah tom in hong dawng ning inah EC lam pan hi ta leh a phualam ci ni a ground a omte pen kithuza den uh, kiho den uh. Ahi zong inah a diak inah PDF lam pan inah makai gamdang a omte pen bel ngaihsut bang lian lo ahih man inah tua hang inah i lunggulh zah inah thu le la lem thei lo. In ahi zong inah a field ah i tangvalte pen kithuza mahmah uh hi cih maw, tua khat tong dawng ning ei. Tua ahih man inah tuni hong en le thang pia kuamah khempeuh nakpi takin a lungdam ei guai. In tu kal sung pen hong ki live, hong kiluan zo nawn ken cin ah Pasian hun pha hong piak a le maikal ah zom kik vak hang in. Maikal sungah zong i makaite ahi zong inah Women Affair pan ahi zong inah thugenna talk show zong hong kibawl toto ding ahih man inah thu le la hong limci to semsem ding hi. Pen tu laitak inah propaganda tawh thu le la ahi lo lo tampi tak om inah Zomite pilvang mahmah ni. Kikhenkhap nading thusia la siang tun thei thu le late nusia inah kipumkhat nading, ki-it nading mah hanciam inah kuamah tek inah thungetna mahmah zong Zomite kipumkhat theih nading inah thungetna mah zong hanciam tek ni cih tua khat hong cial nuam ing in. A kuamah peuh nakpi takin a lungdam, i omna ciatah Topa in ah thupha hong pia hen la, cidam ludam in ah sepna bawlna le i masuan ciatah Topa ompihna hun nunung sungah kha thu ah, taksa thu ah ki-it kilem in ah, tua bangmah in ah kha thu ah zong bang hun ah Jesu hong pai ding hiam cih ready taka i om ding pen nakpi takin a thupi hi. Tua ding in ah a kigingsa in ah a om kim ding in ah Zomi it le ngaih a kuamah peuh Topa in thupha hong pia hen. Nakpi takin a lungdam. Bye bye. Bye.